Hi, it's Meredith. Et Monique. And today we're here at beautiful Atlas Park in Point Belt, New Brunswick, just about 20 minutes past Bathurst. Qui est fantastique parce qu'on n'est pas loin, on est en une super de belle journée aujourd'hui. On va être capable de profiter des pédalos, de la marche. Oui, oui, oui. Oh. De la marche. Okay. Mais aussi un petit défi aujourd'hui qui nous attend. Je crois qu'on va être capable de faire de la plongée sous-marine. Ooh, some scuba diving. This should be interesting. Let's go check it out. Parfait. Okay. On est prêt? All right. Bon. All set? Tout seté. All right. Parfait. On y va. Let's go. Comment grand, là, l'espace et le lac? Ben, comme le lac, ça dépend des places. Comme des places, il y a comme à 15 pieds d'eau. Mais il y a d'autres places, comme plus comme vers le milieu, c'est comme 100 pieds d'eau. Wow. I would never know that it was that deep, and there's such a difference. 100 feet deep in some areas, that's really cool. C'est ça, c'est parce que c'est une ancienne carrière. Oui, c'est ça. C'était une ancienne carrière, puis ils ramassaient les roches pour le chemin de terre. So this is man-made. This isn't a natural lake. Very cool. Y a-t-il du poisson? Oui, il y a du poisson qui vient de l'Institut de Chipagan. C'est de l'ombre chevalière. Okay. Those are the same Arctic char that we saw up in the tank. Cool. Yeah. On est bonne? Oui. Merci. Thank you. This is so much fun. I haven't done this since I was a little kid. It is so pretty here. Ouais. It must be beautiful in the fall. Ah, c'est obligé. Je suis venue une fois. Les feuilles, c'est magique. C'est le festival des I couleurs. can imagine. It must be gorgeous. Ouais. Mais l'hiver aussi, c'est une pièce excellente pour la raquette. Yeah, you're right. It would be perfect, and we're really experts now at snowshoeing, so we can do these trails easily. Oui, puis il y a aussi plus loin, il y a des pistes de ski de fond. Okay. Ouais. Oh, it's beautiful. I'm kind of anxious to get up and check out the views from this observation tower. Allons-y. Check this out. Wow! Oh non, c'est une belle vue! Isn't it something? Oh oui! What a view. And do you see the Gaspé across the bay? C'est ce que j'allais demander, c'est la Gaspésie! Yeah, absolutely. That's Quebec right over there, just on the other side of the bay, Chaleur. Wow! What a view. Puis là, les sentiers. Absolutely. We've had a great day. It's been so much fun. We've got a few more trails to finish up, and then maybe we can find something to eat. Ah oui, parfait. On pourra peut-être manger du homard ou encore de l'ombre chevalier. Perfect. But you know, let's just soak this up a little bit longer. It's so beautiful. I hate to leave. Non, non, il faut apprécier le moment, là, puis apprécier la vue, puis apprécier le moment une dernière fois, hein? Absolutely. This has been a great day at Atlas Park. That was so much fun. I am so glad we did this today. You know, I am so ready to get a snack, so I'm gonna pick this up. Did you get anything for yourself? Glace de wine. Non, je vais commencer. Get out. What are you doing? We're back.